ШоллагӀа ваххабисташ яхаш цӀаькхаш ба-кх вай. ХӀокху мел воацаш вола саг кераста ва яхаш. Или во ва яхаш. Ну, цар дог тешар да хӀанз аз Ӏодийцар. Цар йоах Даьла вий. Просто вайна мишта хац цун форма. Ну, кулгаш доаккх цун, батт я цун, бӀаргаш доаккх цун, настараш я цун, ког ба цун, лакхе ва из, Ӏарша тӀа Ӏохайна вакъ из, ши ког курса тӀа латт цун, ӀокӀал а воакъ из, хьатӀа а вода из. Ший кулгаца Товрат Ӏояздаьдар цо Муса-пайхамара, ТӀур-Сийна ламах букъ теха Ӏохайна. Ой. Мичахьара тем, мичахьара бу тем? Латташ дий, латташ да. Ибн Таймията Ӏояздаь, Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб яхаш вола шин лидеро Ӏояздаь. Ваххабизм яхар Ӏоттар яц. Ваххабист яхари, хьабашист яхари, шиит яхари, ашӀарит яхари, суфист яхари Ӏоттараш я, дӀа наьха цӀераш яц, мазхӀаби, программи цӀи я из. ХӀа, шиит волаш тха воша ва хьо, хьо ваххабист волаш тха воша ва, хьо хьабашит волаш тха воша ва. Ну, кхаьнне новшество леладу оаш. Пайхамара шафаӀат дайтаргдац шоана. Дала дайтаргдац шоана шафаӀат. Ваххабист яхар террорист яхар дац шоана. Террорист-м Хьажий мурдех хила йиш я, БатӀал-Хьажий мурдех хила йиш я, Ӏовдий мурдех хила йиш я, Хьусен-Хьажий мурдех хила йиш я, къайлагӀа мурдех хила йиш я, вӀалла мурдех воацаш хила йиш я, ашӀари хила йиш я, матуриди хила йиш я, ШафиӀи мазхӀабах хила йиш я, Малик мазхӀабах хила йиш я, Ахьмад мазхӀабах хила йиш я, ваххабист хила йиш я, хьабашит хила йиш я, шиит хила, вӀалла бусалба воацар ва. Террорист — это другой. Ваххабист яхар хьо сий доацаш саг ва, мукъа нах ва, эсала ва хьо, ве веза хьо яхаргдац. Науки цӀи я цар мо, амма бакъда пайхамара никъ битам битаб оаш. Цар вайга вехьа суннат битаб оаш. Даьра да, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш хана, Дала Къуръан чу йоах: «ليس كمثله شيء», цхьаккха хӀама тара вац со. Ӏа яхаш ва дера, оагӀув мел йолчои, кулг мел долчои, бӀарг мел болчои, дог мел долчои, Ӏакал мел волчои, тхона хьо вовзаш ма вац цу тайпара хьа дегӀ. Аз са куцаш мара довзац шоана, йоах Дала, со цаӀ ва, хьалхале йолаш вац, чаккхале йолаш вац, деррига ховш ва, деррига хозаш ва, деррига гуш ва. ТӀаккха кулги батти яхар аьлча, гӀалгӀай меттала доссадаь ма хулий хьа Къуръан? Но Къуръан чу шиъ жай аят валлахӀи, хьона маӀан ховргдоацаш дараш, Даьла къамаьл лора тийша-тийша, АллахӀ хов-кх хьона лайнара Ӏотта Ӏа, шоллагӀа дараш Ӏа леладе дезаш маӀан ховш дараш, ну, дог тийша хила веза хьо, АллахӀ кхоллама тара вац, АллахӀа тара Ӏа представить де цхьа хӀама дац, цудухьа «ولم يكن له كفوا أحد», цунна тара цхьа хӀама дац. «إني لا أحب الآفلين», доазув долаш куц дола хӀама со дезаш вац, АллахӀа мишта оттаду аз куц? Хьалхара новшество. Цунна шафаӀат дергдац аз, пайхамар.